Saluran kusut. Pusing amat lo. Oh, gue berasa ganteng kok hari ini. Iya, makanya. Kalau orang berasa ganteng ya begini. Cewek banyak ya kan? Cewek gue banyak, bini banyak. Coy. Ada baik, gue mah heran ya. Cewek banyak, bini banyak ya kan? Tapi lu kalau punya cewek begitu, ngapel-ngapel gitu nggak digangguin sama anak muda sono gitu. Iya orang lah, gue mah kan karena orang punya nama juga kan sono. Jadi kalau gue ngapel kemana-mana gak pada kenal. Iya, Dia ngasih rokok ke gua. Jadi bukan gue yang ngasih rokok, dia pada. Hebat ya. Lu gue orang punya nama kok. Ya kalau orang punya nama gitu banyak. Woi, woi. Iya makanya kan. Di tempat gua mah gara-gara cewek ribut. Anak muda. Mabok. Biasa. Oh, itu Gara-gara mah. mabok. Nih gua adain cewek, cewek punya pacar, pacarnya nggak terima. Berantem, kalah, panggil temen, tawuran. Biasa ya kalau yang kayak gitu mah jamet yang rambutnya lagi pada begini. Sedikit. Gua kadang-kadang bingung gua. Tapi ngomong-ngomong orang mabok, gua punya cerita. Iya. Tuh, lu mau denger ya nggak cerita orang mabuk? Nih. Orang mabok cerita. Ya. Nih, Kong. Iya. Ceritanya ini bu yang anak muda kan, iya kan. Mabok nih dia sama temen-temennya. Sampai mabok kan sampai pagi. Dari malam sampai pagi tuh. Begitu subuh, udah denger azan subuh udah berhenti. Woi coy, gua balik dulu ya coy, gitu kan orang mabok. Azan subuh. Iya. Gara-gara azan subuh. Gara-gara azan subuh dia biar mabok, tapi majan tahu dia. Mau sholat. Mau sholat. Iya kan. Woi coy, gua pulang dulu nih coy. Oke. Pulang ke coy. Jebret lagi gua. Beneran ini mah. Ya terus. Jalan kan. Wah, sampai jalan denger azan, waduh. Kata orang mabok, biar imbang nih. Gua mabok juga, gua sholat juga nih. Jadi gua imbang nih dosa sama pahala kata dia. Ya kan, dia jalan tuh ke musola. Nah, musola kan kalau pas subuh kan ada Pak Haji dong, ya kan, yang ajan. Ya iyalah. Emang kalau subuh-subuh rata-rata begitu yang Iya. aja. Udah aki-aki semua. Aki-aki. Orang mabok enak banget kan. Masuk, sepatu dipakai. Tegur Pak Haji. Eh, ngapain lu? Mau sholat Pak Haji. Mabok kan. Sholat gitu. Kayak lu mulu dong ya. Lu mau sholat, sepatu copot dong. Oh ya Pak Haji, maaf. Sepatu copot. Sepatu copot dari mana lo? Biasa Pak Haji, anak muda nongkrong. Pak Haji nyium kan. Ya, orang ngomong mulutnya bau kan, bau minuman. Lu mabok ya? Kagak Pak Haji. Bohong lu, mabok lu. Kagak. Ah, pulang sana lu, jangan sholat. Iyalah, nggak boleh. Orang mabok kagak boleh sholat Pak Haji. Bukan kagak boleh, lu lagi mabok. Otak lu kagak bener. Enggak Pak Haji. Ya udah gua tes kata Pak Haji gitu kan. Sholat subuh berapa rakaat gua tanya. Kecil Pak Haji. Berapa? 4. Orang mabok kan ya ngomong 4. Kata Pak Haji, bener mabok lu kata. Iya, Pulang mabok. sana. Mabok. Lu nggak boleh sholat Pak Haji, nggak boleh balik sana lu. Dia biar mabok sama Pak Haji mah takut. Iya. Ya udah lah Pak Haji, pulang tunggu demam. Ah, Pak Haji pelit banget, orang mau sholat nggak boleh gitu kan. Kan subuh 4 lagi. Lagi waduh, subuh 4 rakaat gimana? Wah, dia pulang tuh. Di jalanan ketemu orang. Nanya orang mabok, "Woi, mau mana lo?" "Mau sholat, Bang." "Mau ngapain lo?" "Mau sholat lah," kata dia. "Pulang deh lo mendingan," kata orang mabok tuh. "Lah emang apa?" "Ngomelin lo sama Pak Haji, gua aja nggak boleh sholat." "Ya lu makan mabok, Bang. Kalau gua mah enggak." "Ya, sekarang gua tanya dah sama lu," kata orang mabok nih. "Tanya apa, Bang?" "Sholat subuh berapa rakaat?" gua tanya. Sama kayak tadi. Ya, kayak tadi dia ngetes nih, padahal dia habis dites Pak Haji. Iya. Sok-sokan ngetes orang normal. Ya Allah Bang, kata anak kecil juga tahu Bang, namanya sholat subuh mah 2 rakaat. Pas orang mabuk deh mendingan lu pulang diusir lu. Emang apa Bang? Gua bayar tadi yang 4 banyakan diusir, kalau lagi lu 2 dikitan.